neddu? Ṣafi akkagini a setti. Anda neddu? Ur tqelliqemt ara, d apruji di sya ar zdat. Akkagi ṣafi a setti d 4 mètres et demi, swaswa. Ṣaḥḥit, ṣafi, d tagi i imeqqren s lmitra, d nekk ad tt-yawin. C'est bon, aql-i nniɣ-ak-d ur yi-d-qqar la akka, la akka, dayen wwiɣ-tt. Xlaṣ. Ad awiɣ nnefṣ lmitra. Wa s-rreɣ ẓẓerf. Leɛnaya Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ ara d acu ad txedmeḍ s nnefṣ lmitra? D acu ad txedmeḍ deg-s? Ad xedmeɣ deg-s ayen yehwan. Ad ceḍḥeɣ, ad xedmeɣ d akurdunyi, d agargutyi. Ma yehwa ad tt-rreɣ d les toilettes. Aha, tura nkemmel. Umbeɛd mi nekfa yeshel ṛṛay-is, ad nqeṣṣer fell-as. Aha kan tura. C'est bon, ya xi. Dayen, ruḥ jbed akkin, ah. S leɛqel. Wellah ma ṣṣaḥ, ad kent-id uyaḍ la cage d'escalier kumti. Jbed, jbed. Ya. Rreṣ yagi, ah. Aya, aya. Ɣiwel a Amin. Mais d ibuhalen. Pas possible. Ǧǧaɣ tura. Alli-d kan winna ad t-waliɣ. Uf. Ssired ifassen-im ya. Ah, tura mqelbeɣ aqadum-im. Awi-d ɣer da. S leɛqel. D acifun-agi? Am yewwin leɛqel-im. Wudem-im. Wittec. Acu wagi? Acḥal i d-tenniḍ wagi? Ur cfiɣ ara, tixer-iyi aṭas. Ajbed akkin, ah. Oh, yarǧu daɣen tura keččini tagi tewɛer, zdat lɛerḍ yar teska. Aql-aɣ ad nettektili s lmusiqa ternuḍ lehḍur. Kagi d lfal lɛali. Ammer ahat ad yemmet baba akked yemma, meqqar ad nefreq une bonne fois pour toutes. Teddez tebres. Ay, ajbed, ajbed, ajbed. Aḥlil. Berra! Rǧu tura ad kem-id-sfehmeɣ umbeɛd. Berra! Rǧu ad kem-id... Nniɣ-ak, nniɣ-ak, nniɣ-ak belli tagi d yar ska. Ṛwu ṛṛay-ik tura mliḥ dinna. D aqeṣṣer kan a weddi, kemmel kan. Dégage, dégage si texxamt-iw, ah! Dégage! Rwel, ah! Wa ccɣel ur tezmireḍ ad txedmeḍ weḥd-k. Aḥlil-nnek d aẓawali ccerq.